RIMS OPD da marchang mating ma. Medical representative singna. RIMS OPD da marchang mating ma. RIMS OPD da marchang mating ma. RIMS da marchang ma. RIMS OPD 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 da marchang ma. Okay, okay, sige profession sida at least 20 years mukti oidere ako. Akoi company makal ngata ni sida suri ba mayam se. Adubo nga si akoi na mayam pulaga tawri ba sidi akoi CRU gi akoi kano ne association hai tare. The RIMS OPD changbada MR medical representative sing changba athing ba lerak se at least akoi chahi ahum mari di suri 2023 dagi made ha dagi ni ado akoi unaba yaba akoi gi director adagi akoi gi superintendent akoi unaba se mari mangarak yam yame akoi memorandum pisale ko director di unadre superintendent ke unaba akoi memorandum pisan ba mayam se phana yam yame mari mangarak adubu moi tasana dabe type ta dum taw leire ko ado khuji akoi da awaba akoi na una face story ba awaba mayam se moi khangbi de yam seng na haira bada which only imphal area dan yakun thabak sujai se koi periphery su bangamdre like Sisipur More adagi Sanapati Ukrul hai ba mayam se koi chat bangamdre irang duna ko ma kano sina huji ke labak irang sina imphal area sida koi masen sel khatang munna bani akoi se kyam yam important oigi hai ba do mayam na su khangbirang gani akoi na anoba drug ama anoba molecule ama koi gi launch tor ba matam da doctor da update pizarini even doses adagi magi kaino mayam indication mayam ama koina moida haizari ni moida koina update pizari ni adugi mayam se khangbidana akoi bu yam thina neglect to birak pa habese akoi sungya ya janingde aduna akoi RIMS OPD da koi thawak suba ya hanbiyu akoi gi livelihood to matpi ganu akoi gi right matpi ganu akoi na hona jaisu akoi na tawjari su akoi su profession amani akoi su at least akoi graduation pass oraga company de interview piraga arrive nate akoi man tawraga akoi se changaga government of India or government of Manipur na thabak piba mayam ngamdabado sigi company mayam se lakpadagi akoi mayam se thabak phanga akoi gi hingbagi akoi gi lambi ma oiri baneba aduna sida akoi gi hak matpi ganu akoi RIMS OPD changhan ba yahan biu at least akoi pung amani dang or su pung khaido ga akoi changhan biu akoi doctor da update pijage dagi atopa mana generic ki hidak mayam ama iraga doctor iyo haibage kaino amasu lei kwa madu iraga patient da madu gi mangje basu mayam am lei madu gi details su di haizer roige adubu akoi na company mayam sina changaga company mayam sina changaga doctor da update piraga akoi gi adugi ayaba do atum tang di pbu akoi gi livelihood matpi ganu akoi bo amtadi changbagi ayaba do handaki tha mani da ya hanbiyo na simtang haizage haibiyo RIMS nang Jenims yai adigi atopa atai di private oikre ko adu only RIMS at least akoi quite the potential oiba koi MR singe medical representative singe de quite the potential oiba mapham ne ba ko doctor dagi patient dagi am tinda aduna akoi de am tin ware ba koi hatare koi sales munna ba am tin ware ba ko aduna akoi madugi awaba do kitang khangbiyo na ai mayam authority da haizage kind of media through the ko maram se khui haibada masi kitang misunderstanding lengna ki bahai tare mamangda ko adu yanong exact koi khangdre generic molecule I dabaya de na government of India na adugi kaino amadi thoki hai adugi na maram oidoira natraga na kari exact maram dudi khangdre adu akoi yaningde yam sengna habda akoi yaningde akoi wari chanarakige akoi khannarakige adu haibadi leigre aduga makha tabadi yani yaroi haibadudi moi hairaktree huju bawbadi unabadi reason ju pidri akoina ngairak pasi chahi ahum at least chahi mari manga di mas furak tor male 2003 degina
ahom chahi ahom mari ma adui manung da haitare tha amani sigi manung da as soon as possible akoi tha ni ahom sigi manung da amani simang da ya hanbiyo na koi request sojari aya ba tak tak da koi dum khata ba dum yengjage tau be aba ke legi hai do akoi CRU siam strong oi not only Manipur sina just branch amani akoi kano da all India ge kano association de kwa aduna moi ge kayam power legi hai ba do uttare